No, ababoni inhlupheko, baboni imfikelelo sobanayo ngapha kwenhlupheko. Thela mhlazi sophendula. Hayi ngempangeni, hayi ngitheni, hayi ngitheni. Athina tulekala tonke ngenanto. Ikhosi usathana ubona into ngiyayibona. That is why we are to go take a little food in board. Come Satan up there to Yayas. Yizani ke ngoko simbulale, simphose konke wemihadi, sithi udliwe lirhamncwa. Siyavala ke ngoko. Uyafika uJoseph, uyakhangela, ubheka phinde Jothan, madiva. I-problem elifini yakho iqalele eDoctor. I-problem ebomini bakho izinto sajika eDoctor. Yena lakho labotha phi eDoctor. Ubomi bakho bakwizwa amahlakahlaka eDoctor. Tonight ndifuna sibuyele kulapha impilo yapasana kakho. Ndifuna tonight sibuyele total. Hallelujah. Siyolanda, siyowivesa elenqa utshintshe izinto. Ngoba ukayiphahla etotal. Zanga uJoseph awuxabula utata abekho esakeni basetotal. Kanti akayazi uba ufikela etotal kuyele enqotheni elibothi itotal inobunzulu obulala ngoba iDoctor inamandla wokuthatha to-another possession. Sike izinto eDoctor usubomi bakho ungafeli kuphelele phi eDoctor. Asivanga uJoseph esifa eDoctor as much as iyelenqe lapho thona eDoctor zanga fela eDoctor wadlula eDoctor. Problem yakho ufele phi eDoctor. Bathe xa bethakathi wathi akuphelele ngawo. Ufele umsebenzi wathi uphelele ngawo. Uthe xa ujika ifemeli yakho wathi uphelele ngawo. Ufele phi wena